碌四部曲好簡單，咁我哋需要嘅咧就係牽涉到3個 account 嘅。首先第一個就係 asset account 啦，就係裝住原先我哋買嗰部 asset 嘅 original cost 啦。咁喺呢個例子咧，我哋係假設咗2025年1月1號係買咗部機翻嚟嘅，咁佢嘅 amount 咧係 X 咁多。好啦，而 accumulated depreciation 係第二個 account，就係2025年10月31號。我哋假設佢累積到2025年10月31號咧，呢部 asset 係 accumulate 咗 Y 咁多嘅 accumulated depreciation 嘅。而第三個 account 就係 disposal 啦，就係當我哋抌佢嘅時候，抌嗰部機嘅時候咧，要開嘅 disposal account 啦。咁第一部曲就係首先我哋要清咗 asset 入邊個 original cost 先，因為咧 asset 本身佢係 debit side 嘅屬性啦，佢嘅 original cost 係 debit side X 嘅 amount 嚟嘅，咁你勾走咗咧，自然而然就會喺 debit side 嘅另一邊就係 credit side 啦。2025年我哋假設係12月31號啦，就去賣走咗呢部 asset 嘅，係 X 咁嘅 amount 嘅。好啦，咁佢要入嘅 account 咧就係 disposal account 啦。好啦，咁佢條路線咧就嘟嘟嘟嘟嘟過到嚟呢邊啦。X 啦，寫翻2025年12月31號，佢喺邊度嚟嘅？喺 asset 呢個 account 嚟嘅，所以就填翻 asset 啦。好，第二步就係勾走 accumulated depreciation 啦。咁 accumulated depreciation 係一個 contract account 嚟嘅，所以佢原先咧 accumulated depreciation 個數 Y 係喺 credit side 嘅，咁所以我哋勾走咧就會喺 credit side 嘅另一邊啦，即係 debit side 啦，勾走佢。2025年12月31號啦，勾走 Y 呢個 amount，而佢要入嘅目的地咧都係 disposal。咁又係嘟嘟嘟嘟嘟過到嚟呢邊啦。咁又係入翻個 account 啦。咁我寫 short form accumulated depreciation。好啦，大家會發現咧，佢本身 asset 個 amount 係 debit side 嘅咧，佢入翻去 disposal 嘅時候咧都係 debit side 嘅。而佢係 accumulated depreciation 原先喺 accumulated depreciation credit side 咧，佢都會入翻嚟 credit side 嘅。好，所以咧，我由 debit side 嘅 asset 減 credit side 嘅 accumulated depreciation 咧，其實就係等於 net book value 啦。好啦，所以到第三步咧，我哋就要入佢賣咗幾多錢翻嚟啦。咁賣嘅時候咧，我哋有好多種形式嘅，可以係 cash 啦，可以係 bank 啦，亦都可以係 trade in 嘅，即係有一部新嘅 asset 啦。如果一部新嘅 asset 嘅話咧，我哋咧就會去入翻 asset 呢邊嘅啦。好，我哋假設係呢個 asset 啦，就入落嚟啦。假設如果佢係一個 asset，假設係 asset 啦，新嘅，佢係 part of 嗰個新嘅 asset 嘅話咧，我哋就會過翻嚟呢度，入咗個 asset 入去啦。而相對應嘅咧嘅 account 就會係 disposal。呢個嘅例子咧係在於，如果佢係一個 trade in 嘅情況。好啦，咁我哋第四步最後尾一部曲咧，我哋已經有咗頭嗰三部曲咯。第一步 asset 入落 disposal account 係 debit side，第二步 accumulated depreciation 入落 disposal 嘅 credit side，第三步你賣得幾多錢，無論係 cash 啦、bank 或者係一個 trade in value for 你嘅新嘅 asset，就係 credit side。
好啦，咁我哋要埋單計數啦，因為 disposal 呢個 account 係冇得 carry forward 嘅，咁係會 settle 咗噶啦，因為我哋要得出究竟我呢部機賣咗之後係賺定蝕咧。好啦，如果我嘅 debit side 即係左手邊嘅 asset，which is 佢嘅 original cost 係大過 accumulated depreciation 加埋我買翻嚟嘅 cash 啦，或者 bank 或者 asset 嘅話咧，咁即係話佢係蝕啦。即係如果我 debit side 阿 X 係大過 Y 同 Z 加埋嘅話咧，即係話我原先個數買翻嚟個 cost 好大，然之後減完 accumulated depreciation 再減埋我收翻嚟嘅錢都仲有爭好遠咧，咁呢個就會係 loss 嚟嘅。loss 咧就會係 credit side 啦。咁我當佢係L 啦，就咁 loss。呢個就係 loss on disposal 啦。咁咧呢個 account 咧 disposal 入邊 credit side 我剩翻個 balance 係即係減完之後咧係 loss 得出嚟嘅 loss 嘅話咧，其實我入落 P&L loss 啦，即係 loss on disposal 嚟嘅呢個係。好啦，相反啦，嗱我 mark 翻呢個係第四步啦。相反啦，如果我個 credit side 即係阿 Y 同二 Z 加埋嘅話，仲大過原先嘅 cost 喎，咁我咪賺咗咯。所以喺呢邊嘅話咧，我呢個係gain嚟噶啦。咁我相對應都係 P&L 啦，入翻，今次係gain on disposal。所以其實記住呢四部曲就好簡單噶啦，唔需要去記好多 entries 咯。咁一個搬屋法嚟嘅，呢個就係四部曲嘅搬屋法。